Borjan hidipi apar hatoka rong troksi arong ningkan pharoi si arta anso selo bonta nonpu anta kachelenga to warki me donglong lelang. Nipai krike thom arni paipa cheklo lakhain ko raisi Borjan constituency angkang hidipi apar hatoka arong arat Karbianglong Autonomous Council kimkia prangpen chobochia ronglo non pen ningkan pharoi si ra thomke bagdopo bon setame non anta to warki me thekdun long lelang. Lapen mesen ki juna lang ave keso kiun e cheponang ji dilai dispensary an ke ponjia phantame to war mesen ka vejok ratatum kai kita ningarong ave pusi ratatum pherang kya tuma phan nang chuning ripon election a pora huta kaita nang ke chong thuite kang ansi aningkan papar bomlo lapen ke charlia hem abang ke LP school an ke dolo 1958 aningkan si upper hatoka LP school dolo bonta High School kavia jok hidipi kalite dilai an kidunji anta ekeng pensi damnangji. Athe to war matsi meme inghan saide ke damnang hidipi an kilometer stroke si ando. Lasi ke charli nangji tumtame class 6 class 10 ansi dun unchotiti. Athe to war kave ekeng pen ke damnangji. Apar hatoka araratum kaike aningkithi aningke kang ansi dochot. BJP Racharia songatum slogan सबका साथ सबका विकास पुसी आलम थे दो bonta la solam theke konatsi kisunga tumlong kebang lo puta rongarata tum pherang kya thengno ningke kang pen nang pachini dun hidipi pen hemari be